Hanoi Khorang Shikla Saksak no Bwrwi hene Sini Mungw social media tei Khorang salano Blackmailing Khlairak Naharnani Thangwi Sini Rwoi Butok Khlaijakha party mungni koktoma mankino party mung thayo Thangwi sogoi police Koktomani bisingti Shoiman kha Bamotia Lokilonga Chabagan Sini tongnai joton tantini busala assistant Saksak no Bwrwi hene Sini Mungw social media ni bisingti Sujit dasbai kok shamani abni yaglo no Sujit bai koklam salamani social media tei hamjaga hene abni yaglo Sujit dasni dalbedal mangfli naraga blackmailing Khlaimani abaikeno 4 sal horo assistant Sujit das no rang shanei rang nai fainani faimani sorawono amsani lokorokbai manjage Butok Khlaijakha abai party mungni koktoma mankeno bishalgor fire service ne adong rok party mung thayo Thangwi sogoikha abni agolo Khlaijakha bishalgor bakhakse shakhamnago aba haikeno party mungni koktoma mankeno party mung thayo Thangwi sogoikha police te Butok Khlaijakna siklani nongni borok abni agolo clarification rekha aba hai samong te khlaiya hane Bishalgor ni simi sibuni koktum Chini Khorang